Tuin Mongbung, Mongbung lo na. Mongbung ka lhung. Bunglung jo ahi. Bunglung ka lhung tauvin. Thong la Tuichin lang che di ka hiuvin. Ka loi chapang ho jan hi khovah kei a kikap to le. Thal, meithal khat kap seuvin. Ka khel gangchal a ka thau hin. Kihong ka position ka dalhah thei lou in hijongle. Loi le gol gel khohna jal a mi galmun a um hi a chu avat cheng ka thah dinga ka che u hin na. Tua sopi ngailut cheng in. Chulai hin bu an in hon peh uvin. Ka jing nan vetsah uving a. Chulai. Ai te, ma hon. Sopi ten bu in hon peh uvin. Kipa um lheh jeng in ka vahset jeng uvin. Nga tui tah in hon peh uvin, nga me, nga hei. Kai Bunglung. Yeah. Bunglung khosung, welcome to Bunglung na. Themkhat powder na ti diu chu ka gel deh lang ka hung le, ka hung le lu. Amsa ka lut na masat pen ahin. Themkhat powder na ti diu chu kan gel deh in. Gari hung lhai jouse chu khu thet thet jeng a ji um hi. Nang lhang chi le makeup bol bol. Makeup bol bol ngai lou na. Ahi sa jeng e. No su pen o. No lo lo tang, no lo lo tang. Ta tui ta van nai te i. Puri and bongsa sum. Puri jong chu mai pheng tep tep. Dunam Rex. Dunam. Dunam. Tui, tui. Tui dan tui ta kan ne diu te. Inam ho chu na vet mai diu jong ve jeng tui dan dan hi. Sasung to puri. Tui, tui. Saikul Bazar. The Cake Corner. Apex Center. Apex Center. Ana le. Bol hoi. Gari kham dan hoi. Gari kham dan hoi mama. Video hi chan chun kivetsah u hitin na. Jani kalhun uva chun video chu lampi a chu la papa thei tho chu ahi na in. Ahinla, video tampi chu kana kap thei tapon, ka gari um a chu thar ma ga ahile. Anung lang sit se sai kito le a ong lai um thei lou na, kap di lai um thei lou na. Hijeh chun tamjo kana kap lou hen dim jong chu. Ahinla kalhun vang chu phat sot tah chu um tho nan, kapna man phat jong chu um tho nan, loi le gol ho. Chuin vang kavet nan loi le gol ho kivon dan le athil choi dan ho chu kavet na le social media a ga et thei thil ahipoi na. Hijeh chun kan et lou ahin, kan kap lou ahi tan hijong. Kuki Army ho hiuvin, volunteer hiuvin na, jani ni ni lang gal ahin kap chu alim ho chu kavet le lungset um thei dan dan chu ama jong ngoi chit chit na. Amit nu jong chu akili loi, akati, amit nu ngoi deh deh, lungset um thei dan dan chu, agenthei dan dan chu na. Chujongle, apansat nau mun ho ahilou le mun dang dang ho chu ga kap thei tho jong chu ahi na in, ahinla, eiho chun aphalang in kihettona ding ahilou le, eihon thil phalang in kipost jongle ahon, igalmi teuvin thilse langa ladoh thei thil tampi um ahin na. Hijeh chun tiho chu kan kap lou ahi tan, nopmo nasa pou tin. Jongle jan hi chu kaga phauvin loi teho, keiho kaloi ho jong chun thil akap set nu jong chu kan le choi uvin na. Athah khat kaga thah peh uvin. Hichea chu, Tuichin chu kaga phah gangchal u ahin. Amun kaphah uva jong chun, amun chu kalhun uva jong chun, bomb ni le thum vem chu ahin kap uvin. Aging lah lah tho jin na. Ahivang athip lang chu ana hitan keiho kalhun a chu loi ho jong chu ana kichol so so in ground a imu thang loi, thingphung noi a imu thang loi, ana dim cheh chu uvin. Alel thei dan dan chu mi jan mu lou a, jan khovah kei a, keiho kache niu jingkah pung 8 gei a chu kakikap mu ve tiu hin na. Pung 8 gei a chu kikap uva hin keiho kalhun jou a, keiho kalhun u le ana thip lang bou ana hiten. Chuche jou a pat a chu hung boi pan uva hitan amaho chu. Kap jou jou uva chu Center Force hon operation kahung diu aduh dan tiu le amaho chu boi pan uva hitan. Igel peh lungset mong mong hi gal khovah kei a kap uva, genthei tah a, mitsing man le hila gal ahin kap uva, khovah kei a hita chu genthei ahin thoh uva, jing jingkah hung kichol man le hila, operation hung ding aduh dan ti kit u le, kichon doh kit u le, na jam doh kit u le, kicholna man phat himhim chu nei pouvin. Igel le lungset um thei lheh jeng uvin loi le gol te ho chu. Ima la kibolpeh jou hih na. Hijongle amaho jong gam le nam ngailutna jal a natong khat hi jeh u chun, panla khat hi jeh u chun, kapachatna lentah kanei in na mo. Amahon vang chun agalkap dan u le apanlah dan u vang kinepna lentah a nei a, ahiloule khonung ding, amalam hinkho diu mu, amu uva, hitabang hi tua kanatoh kagenthei nau hi khonung le kanopsahna ding ahilou khonung le kajalenna ding ahi ti hi amahon jong ale nasatah a kap u le kilom in na, abol dan hi. Chujongle chule kilai keiho post koma tou ho, chule post langa ho jong aleng lha uvin, kaga kisuto sau sau uvin, chule post langa ho toh jong kaga kimuto sau sau uvin, anom lheh jengin, ana tam lheh jeng uvin na gel sangin. Kuki Army ana tam lheh jengin, volunteer chu alangkhat a chu ana um chet chu tho nan ahinla, keiho che pet uva chu, Kuki Army ho chu atamjo chu ground la chu ana kijam thang deh deh jeng thal ta ito. Vel lungset set um jeng uvin. Jongle apanlah nau le, athilbol dan ho hi pachat um mama jeng uvin na. Jongle keiho kache lang uva kahung kile lang gei uva chu nupi hon jong sepai ho chu atoupi tho jeng uvin na. Pon tho thei dan dan u chu nupi ho jong chu lungset jong aum uvin. Firing um a pat a chun amaho jong hi sepai ho ilutsah lou ding tia, Center Force ho ilutsah lou ding tia, amaho ama tho jeng u le kilom in. Hia chu amaho chu kache suh, kache toh vang chu amaho chu sepai kom, sepai gehna chun adimset jeng uvin, atou dimset jeng uvin. Pachat um lheh jeng uve, chulanga nute ho agam ga lutna, chule agam umdan jong kho ivet le ga del, ga kidel gangchel tona dinga gari aum lou a le chun na. Ahinla, amun kalhun u chun gel sangin nute jong hoilah lah kona tampi ana kikhom uvin na, pon tho thei lheh jeng uvin na. Athilbol dan natoh dan u hi nute jong pachat um mong mong uve, amaho jal a hi, atheng thenga sei dinga chu amahon hitabanga, Center Force ho eitinpeh jou jeh uva hi, amaho jal a jong hi, Kuki Army ho ahiuvin, VV ho ahiuvin, amahon jong ngam phel a chu, akap thei u ahi na, amaho jal in, nute ho jal in jong kipa thu ga sei kit uvin na. Hichan gei hi igei thei u ahi ti jong chu iga he kit uvin, kipa um lheh jengin nute ho panlahna jal in jong. Hichan gei igei thei uvin ahinla. Tun jong maban hinkho hi itabang dinmun ito diu, itabang ihi diu ti hi kisei thei hih lai in na, hia chu lungkhat le thakhat a ipan khom jing diu, namna hi toh khom jing diu ahi ti chu, kati achaina pen a kati nom hin tin na. Jan hi Tuichin kaga phahna report neo khat kahin bol hin tin na. Ipi chu thupi tah tut hih jongle, keiho Tuichin langa chu kaumna uva chu kaloi kagol te ho, galkap hon, akapna uva thel khat le ni kapset jeh uva chu kaga thahna thu uva, kaga toh ho, kamu ho, kaga sei hin tin agam vang chu, iche le vang chun anom lheh jengin na, ahinla. Akikap tona dingin vang chun, eiho panna lang vang chu danger tho in jeh chu amaho lang chu kaga vet dan chu chun bah le amaho lang chu ganem suh thim le kilom in na. Amahon hitia hi hin kap tho, hin kap to tho dan u khut um in, amaho dan chu anom jep in ti sei dam. A level chu ti thim khu ahi in na, amaho panna hi lang ahi in. Ihin kap mu le eiho koma chu chet chet ding tai ma khun kamu in na. Ipan mun dan chu. Hah lheh jeng ding ahi in. Ahivanga, igollhang ho lunglen tah le, lungpi kenga na, Pathen songpuma gal asat pau chu kipa um lheh jengin video tampi jong hung viral in na, WhatsApp, Facebook dinga jong na. Video tampi jong ina mu tauvin. Kipa um lheh jengin ahansan nau le apanlahna ho hi na. Mipi te hon ipachat jing diu. Malama jong hitabang hi lunglhahna hilou, lungneona neilouva hitia chu namna toh jing theina diuva nasatah a tilkhouna le pachatna nei diu ahi ti chu achaina pen a kaseidoh nom hin tin. Hichan chung hitan te, tunia ni, kipah e.